Ég tel þá miskilningi byggt sem að Friðrik segir að þetta muni raska hagkvæmni í greininni. Að mínum að þetta engungu ákvæðum það hver eigi að njóta innan gæsalakva fiskveiðar sem ég kannski ekki alveg sammála sigur við þannig að segja náli hann talar um það önnur saga. En þessna langaði mig að spurja Friðrik bara beint út. Ef við gefum okkur það og hann þarf ekki að verja það við andmæla að það eigi að standa þann orði fullt verð eða markasverð segjum að við viljum ekki kvika frá því en að sé hvað, hvort að sé hvað annað þá í þessari lagagrein sem að dregur úr hagkvæmni við Já, raska hagkvæmni í greininni sko eins og ég reyndi að koma í kynningunni á mér að þá ég nú ekki maður að setja mig alveg ofan í kjölinn ágæðu allir gögg sem að fylgja hann með. Það sem ég sá fyrst og fremst var þetta að það eru þetta að vera að fella niður núverandi kerfi og taka upp annað gott upp á afla heimilda eða tímabinda samninga og það, svo transisjón náttúrulega felur í sér okkur óhagna til að byrja með, það þarf að umbylta kerfinu það þetta raskar hagkvæmni þar síðan þarna tala líka bann veðsetningu kannast því þá umræðum, hún átti sér stað í vor það þarna skýrsla sérfræðingana í hagfræðastofnun eða undir leysfjörn Axel Hall fór vel yfir það það eitt dæmi það sem dregur úr hagkvæmni og svo þetta þessi óvissa maður Ég veit ekki alveg hvað þetta felur alveg í sér, en þetta felur í sér allan að róttaka breytingar. Og það, maður hefur raunverulega átt að setjast með ykkur hérna í góðan tíma og spjalla við ykkur í lengri tíma og ræða málin hátt og lágt til þess að átt að sjá því hvað umræðan var nákvæmlega þannig að maður geti svarað almennilega. En ég vona að þessi nokkru punktar svari spurningunni. Finnbogi Vikarreiti, ég meina spurningu til Ólínu. Getur verið að fullt gjald sé ekkert óljóst? Ekki fullt gjald einfaldlega því það ekki einfaldlega útboð á aflaheimildum og það ekki eina raunhafa markmið til þess að ná fram jafnræði sjónarmið? Takk fyrir. Já, þakka fyrir spurninguna Finnbogi. Ég sammála því. Ef við erum að tala fullt gjald þá skil ég það þannig að það sé hæsta gjald sem að nokkur tilbúin að greiða fyrir. Og það hlýtur þá að því að það gjald sem að myndast við tilboð í gæðin. Og þess vegna náttúrulega það að aflaheimildir séu til reiðu á markaði, opnar fyrir tilboðum. Það þá auðvitað liður í því að sé að tala fullt sanngjarnt gjald fyrir heimildina. En hver veruleikin verður svo þegar frumvarpi lítur dagsins ljós, það svo aftur önnur saga. Góða kvöldið, Heiða Björk Heiða seti ég. Mér langar bara að nota tækifæri að því ég hef aldrei haft tækifæri til að spyrja menni sem Friðrik og Örn. Af hverju, hvaða skýringar gætið þið gefið svona fávísum konum eins og mér á því að þið ættið að fá svona stóra verðmættu auðlind fyrir slik eða það sem ég veist fyrir slik og áframseljanlega fyrir risa upphæðir og skila svona litlu í þjóðabúið aftur. Og af hverju ekki þið að geta staðið eins og hverju varðhundar í vegi fyrir því ef mig langar til þess að kaupa mér einhverja gamla trétrillu og veiða fisk. Af hverju, hvernig hagur minn, hag mínu betur borið að þið sjáðu bara mynda fyrir mig. Takk. Já, ég vil nú kannski meina það að það dálítið miskilningur, mér finnst að koma fram dálítið mikill miskilningur á hérna hvernig sjómann í dag hugsa. Það var bara núna síðast á fundi sem að ég satt í Hafrannsóknastofnun, þar sem forstjóri Hafrannsóknastofnunar gagnrýndi
sjómann hjá mér fyrir það að hann vildi bara veiða og veiða og veiða svo mikið og hérna skipta hann með engu máli hvernig fiskistofnum verið. Þetta algjör misskilningur. Og þessi aðili, hann svaraði því svo það eru 12 mann sem vinna hjá mér það eru allir í minni fjölskyldu sem vinna við sjávarauðlindina og við ætlum okkur að ganga þannig um auðlindina að komandi kynslóður geta sjálfsögðu lifað af henni. Við erum í okkar eða mínu umbjóðandi, þeir eru að stunda ákveðna atvinni hér á landinu. Þeir gera það algjörlega með löglegum hætti og þeir hafa verið að tryggja sín veiðirétt og annars líkt. Nú stendur fyrir dyrum að breyta stjórnkerfi fiskveiða og tryggja betur að þjóðin eigi kvótann eins og kemur fram í lögunum og ég kom alveg algjörlega inn á það áðan að landsamba smábátegunda við höfum ekkert að móti því En við viljum að sjálfsögðu hafa okkar veiðir rétt þó að sjálfsögðu séu ýmis sjónarmið í gangi sem gefur mönnum tækifæri til að komast inn í atvinnugreina. Og ég vil meina til dæmis eins og maður strandveiðikerfið, það gefur hverjum og einum í tækifæri til að hefja útgerð. Hann þarf ekki að eiga kvótann, hann þarf einungis að eiga bát til þess að geta farið út að sjóa og fiska og lagt upp afla og selta hann. Og haft þokkalega tekjur af. Hag þínum er best borgið að það komi sem mestur arður af auðlindinni. Hann kemur að sjálfsögðu til þjóðarinnar með sem hagkvæmustum hætti að þá kemur sem mestur arður til þjóðarinnar. Ég get að vísu farið inn á einn hlut sem að við landsamma smábátaeigendur nokkur sinnum sagt. Við til dæmis viljum að það sé frjálst framsal inn í kerfinu og þegar verður að tala þetta. Og þá verður að tala það kom hérna fram áðan að við varum að borga mönnum miljónir fyrir það að veiða fyrir okkur fiskinn og fá greitta miljónir fyrir að veiða fyrir okkur fiskinn. Við höfum sagt sem svo að við viljum hafa frjálst framsal en það allt í lagi að skattleggja það. Hversna gerir þingið það þá ekki bara? Já, ég ætla nú að fá að svara mér og beinta mér spurningu að það sjálfsagt að svara því. Örnum þetta byrjaði sko, það kannski tvennt sem ég ætla kannski bara nefna. Í kynningunum minni þetta áðan, þá er þetta tók ég skýrt fram að ríkið fer með fullveldisrétt yfir hérna, auðlindum mannsins. Það er alveg óumdeilt og alþingi getur breytt almennu lögum eins og lögum að stjórn fiska ef því sýnist svo. Ég vona að það hefur komið skýrt fram hérna hjá mér án. Fullveldisrétturinn er þar. Alþingi hefur þetta vald og ef þau vilja breyta þá gera þau það. Það sem ég var að reyna að leggja áherslu á eins og kannski Örn kom kannski bara betur inn á að ég var að leggja áherslu á að það eru atvinnuréttindin sem að veiðiréttinn eins og Örn nefndi. Ég er að tala að hann njóti ákveðna verndar 17. stjórnarskrárinnar. Ég ætla bara að nefna ef ég man þetta rétt, þetta nú oft í bæklingu og annað, en ef ég, það fer 80% tekna útgerðinnar, fer í laun, skatta og aðra þjónustu og það maður að tala um olíutryggingar, launaliðurinn er nánast 40% og það eru þetta skattar og opinber gjöld, og allir þessu pakki sem að fylgi því að vera í útgerði og í rekstri og þá ekki bara við útgerðin sér slíka, þetta bara allir náttan og rektur. Þannig að ef ég manda rétt, þá kannski eitthvað svona 20-25% eftir þegar búið að borga laun og fasta kostna og þá var eins og Sigurður nefndi, þá var eftir að borga 5-10% í arð og þá var eftir að borga vexti og annan fjármagni, þannig að og það verður þá þessi hagnaður sem verður þá eftir og það er þá vantur hann sem eru að handla þessa veiðigjalds eða þessa auðlindarentu en ég vona að þetta hafa eitthvað svara spurningunni þinni.